إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، хӀай бусалба вежарий. Тахана а дӀадаханчу хутбангахь дӀадолийна хила долуш долу къамел ду вай. Иза хӀун дара аьлча, иза бусалба наха, дуккха а бусалба наха дӀатесна, тергал ца деш, лар ца деш, амма хьайн лар дичи деза Ӏибадат долуш, хьайн лар ца дахь, даккхийчу хьо къиношка а вужур волуш, и бахьана долуш, ахь лар ца дар бахьана долуш, кхидӀа а дакъаза ван латтам болуш долу, вай лар дан дезаш хила долуш долу Ӏибадат дара иза. Иза бӀаьрг ларбар дара хьарам долчу хьежарх. Сийлахьволчу АллахӀ Дала Къуръан чохь аьлла хила долуш долу аяташ юха карладогӀу вай. قل, ахь ала, хӀай Мухьаммад, للمؤمنين, ийман диллинчаьрга. АллахӀ Дала вайга кхойкху. Ва АллахӀ Дела цхьаъ вина элча бакъвинарш ду, иншааллахӀ. АллахӀ Дела цхьаъ винарш ду вай. Вайга кхойкхуш ву сийлахьволу АллахӀ Дела. يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم. Шайн бӀаьрса хьарам долчу хьежар бӀаьрса ларде ала, ийман диллинчаьрга. Иштта шайн бехке меттиг хьарам долчух ларъе ала. Иза ذلك أزكى لهم, царна гӀолехь ду ала, цӀена ду ала царна. إن الله خبير بما يصنعون, цара дерриг массо а ма хууш вуй, дӀахаийта царна боху сийлахьволчу АллахӀ Дала божаршка. Цул тӀаьхьа зударшка а боху. وقل للمؤمنات, ийман диллина болуш болу зударшка ахь дӀаала, хӀай Мухьаммад, يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن. Шайн бӀаьрса а хьарам долчу хьежарх ларде ала, шайн иштта дегӀ а хьарам долчух ларде ала, ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها, иштта гучудаккхаза йиш йоцург доцург шайн догӀмашех кхин совнаха хӀума гучу ма даккха аьлча, дуккха а Ӏеламнаха цигахь аьлларг гучудаккха мегарг юьхь а, кист тӀе кхаччалц долу ши куьг ду аьлла, иза а, хӀун яра, фитна долчу нахана юкъахь иза а даже дуккха а Ӏеламнаха мага ца до. Амма уггар лахара барам тахана вай йижарш лардан дезарг и юьхь а, и ши куьг доцург, диснарг шайн дегӀан дилха ца гайтар, шайн кортан мас ца гайтар, тӀедаьккхина шайн дегӀан куц ца гайтар, иза АллахӀ Дала важиб дина, фард дина, тӀедиллина ду царна, Дала цаьргара жоп доьхур ду. Цаьргара дехна а Ӏийр дац, нагахь санна уьш вай Ӏуналлехь а хилла, вай уьш дӀа а ца хьулбалуьйтуш, нагахь санна вай уьш маьрша битахь а, вайгара доьхур ду цунах жоп. АллахӀа шена хьалха дӀахӀитта кечам бан тавфикъ лойла вайна. Боккха бохк эцна, доккха жоьпалла, дуккха а хӀуманна жоп дала дезаш, АллахӀна хьалха хӀора ша-ша дӀахӀуттур волуш ву вай. Йоккха встреча хир йолуш ю вай АллахӀа царна. Ойла е хьайна, хьо АллахӀна хьалха дӀахӀуттур ву хьо. Вай дерриге иштта дӀа а хӀуьттур ду Дала. ХӀара хӀунда ца дира ахь? ХӀара хӀун дира ахь? ХӀун дохьуш веара хьо? ХӀун дина веана хьо? ХӀун кечам бина веана хьо? Тахана дӀо йолу жоьжахатин тӀеялийна лаьтташ, кхехкаш лаьтташ хилла жоьжахати хьагур ю хьуна. ДӀо дехьа лаьтташ ялсамани хьагур ю хьуна. Оцу жоьжахатин кӀелхьарвала хӀун дина ахь? Оцу ялсамани чу ваха хӀун дина ахь аьлча, цхьа хӀума хила деза вай, бусалба вежарий, цхьа кечам бан беза вай. Цундела олуш хилла, тӀаккха Ӏумар бин Хаттаба, оцу АллахӀна хьалха дӀахӀиттича догӀмаш кечде олий. АллахӀа тавфикъ лойла вайна массо а дикачуьнга. Ай, бусалба вежарий, дӀадаханчу хутбангахь вай чохь хилла болчаьрга боху вай. Оцу аятца цхьа жимма Ӏамале хьажаре хьо. Жимма, делахь, оцу дӀадаханчу хутбангахь оцу хезна хила долуш, оцу аятций а, оцу хьехамций а, оцу Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайга дина хила долуш весеташций а аьлла, цхьа жимма и ши бӀаьрг ларбан хьажаре хьо. Жимма везна, юха везна. Цхьа жимма бохбан хьажаре хьо аяташца. Нагахь санна ца хьаьжнехь, валлахӀи, эхь ду хьуна. ХӀинца эхь дац хьуна. ХӀинца юха ладогӀа вай, кхин дуккха пайданаш буьйцур бу бӀаьрг ларбар. ХӀара бӀаьрг ларбан безар хьарам долчуха, а дӀахьовзо безар вайн билгал даьлла шуна, и шу хазаре хьа а деана шуна, и вай хазаре цхьатерра массарна хьадеана ду шуна. ХӀинца кхин цхьа а бен бехказло хир йолуш яц шуна. Хьан хазаре деана, и Ӏилма, и динехь долуш долу хьукам хьан лере деанчул тӀаьхьа, всё, цунах жоп дала дезар ду ахь. АллахӀна хьалха цунах жоп дала деза. АллахӀ Дала цхьаъ кечвина, цхьаъ ван а вайтина, дӀакхачадайтина хьоьга иза. Хьуна тӀекхаьчна иза. АллахӀа тавфикъ лойла вайна бакъдерг схьаэца, цуьнца дӀадовла, чекхдовла. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисехь боху, бусалба вежарий: «ما تركت بعدي فتنة أضر على الرجال من النساء». Хьо динах галвоккхуш, хьан ийман талхош, хьо, иштта, хьо Хьо Далла тӀе боьдуш хила болуш болу некъа хьо вогӀуш долу фитна. Зударелла доккха фитна дитина дац ша божаршна. Ша шел тӀаьхьа уггар доккха фитна ду шен умматана зударий, божаршна. И зударий бахьана долуш гӀалат буьллуш. И цхьанхьа бӀаьрг ца ларбина, цхьанхьа цхьа хӀума леладина, цхьа хӀуманна дакъаза валарца хӀаллакьхуьлуш. Дуккха а шен умматах а, тӀаккха и бӀаьрг лар ца бар бахьана долуш, и зударшех лар ца балар бахьана долуш, дуккха а нах дакъаза бевр бу, Делан оьгӀазло кӀел а уьгур бу боху маьӀна долу цунна, бусалба вежарий. Боккха кхерам бу и бӀаьрг дӀахецарехь а, зударшка дӀахьежарехь а, цаьрца къамелаш дарехь а. Тахана вай даимана олуш дуккха нах бу, хьуна уггар ца моьттург ву цхьаьнца къайлаха переписка еш. Ахь мел къайлаха и ярх а, АллахӀана хьо гуш ву. Хьан пӀелго тӀе мел таӀош ерг АллахӀана гуш ву. Ахь дӀа мел йоуьйтург АллахӀана гуш ву. Хьуна схьа мел йоуьйтург, ахь хьо къайлаваьлла моьттуш валахь, хьуна Дела ца вевзина хьуна. Нагахь санна хьо цхьанна гуш вац моьттахь, хьуна Дела ца вевзина. АллахӀ Дела тӀехӀоьттина Ӏаш ву. Кхин тӀе хьуна тоьшаллина кхана долчу къематдийнахь тӀехӀоьттина шиъ малик ду. Къайлаха хӀума да дац. Дуьнен чохь къайлаха цхьа хӀума дира, цхьанне ца хоуьйтуш цхьа хӀума дийр дара, хӀан-хӀа. Дуьнен чохь къайлаха цхьанне цхьа хӀума далуш дац. Дуьнен чохь къайлаха цхьа хӀума цхьанне далуш дац, хӀунда аьлча АллахӀ Дела тӀехӀоьттина вай. И хаа деза вай. Цундела нехан зударшца, нехан зудаберашца совнаха переписка яр уьш. Хьайн мегаш дац и дайда, хьарам ду. Хьарам ду. Цхьа шийгахь шеко хьарам ду. Цхьаболу зударша, нехан зударша шайн майрошка, нехан зударшка переписка яр хьарам ма ду аьлча шайна, хьарам дац бохуш а хуьлу. ВаллахӀи, биллахӀи, ва таллахӀи ду. Нехан зударшца оьхьазваьлла хабарш дийцар хьарам дац бохучунах, хьан тӀе волу суна, ас билгалдоккхур ду сан. Хьарам ду иза, ямартло ю иза, къайлаха, шен ка далахь, шен ка даьлларг дан, оьхьазвала гӀерташ ву иза. И шен тӀе оьхьазъяьллачу тӀехь хӀуъу дийр долуш ву иза. Ямартло, мел елахь цхьа, ямартло, йоккха ямартло ю сан даг чохь. Лечение е езаш ву иза. Лечение муха е еза цо? Массо а хӀуманах тоба а дина, АллахӀан сужуде а вахана, велха а вилхина, шорта велха а вилхина, тоба дан деза цо. И ю цуьнан лечение. АллахӀ Ӏалашдойла вай ямартлонах. ВаллахӀи, ямартло АллахӀ Дала йинчун обязательно цуьнан хьайта охьаюьллуш ю ямартло. И юкъане хьаьвзина цига йоьдуш ю иза. Иза ахь цхьана ямартло йинера, ахь цхьана зулам динера аьлла, нагахь санна Дала вуьтур валахь, ву моьттуш далахь, валлахӀи, эла вазаллора, хӀо Ӏилмано хьадуьйцуш хила долуш долу хӀуманца АллахӀ Дала ша зулам дуьтур дац ма боху цхьана. Я ямартло юьтур ма яц ша, я зулам а дуьтур ма дац. Цхьаболчарна моьтту, шайн тахана шаьш цхьаммо дан хӀума ца хилча, шаьш зулам дичи, шаьш ямартло йичи, хӀан, АллахӀ Дела ву массо а хӀуманна ницкъ кхочуш верг. АллахӀ Дела бекхам беш ву. Цундела даимана вай олу, цкъа цхьанне зулам ма делахь. Маттаца а ма де, куьйгаца а ма де, дагаца а ма де. Цхьанне зулам а ца деш, Дела цхьаъ варна тӀехь чекхволу хьо дуьнен чохь, валлахӀи, ялсамане чу гӀур ма ву. Цхьайолу гӀалаташ Дала гечдийр ду. Амма адамийн хьакъ Дала гечдийр дац. АллахӀ Ӏалашдойла вай, ша реза воцчух. Цундела уггар доккха фитна хӀокху умматана вай Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша зударий бу боху цо. И зударий гӀу бу боху маьӀна дац цигахь. Цхьаболнаш нийса ца кхета, вай зударий хӀара умматца ах дац, ду дера. И зударий хӀара уммат ах ду, Делан халкъ ду иза. И зударий царна юккъехь болуш болу цхьаболу, и кӀажаш тӀе бевлла валахь, бийцина хила болуш болу. И массо а хӀуманаш тӀе а хӀоьттина, и божарий хьерабала арабевлларш хила болуш болу зударий буй. Вот цара, цхьа жимма и гӀил ийман долуш шигахь собар ца тоьуш хила волуш волу стаг хӀаллаквоккху цара. Цара хӀаллакво, цара зинага а юьгу, цара юха цу тӀехь бозбанчалла леладо цунна, тӀаккха шайн цара цхьа хӀума а тухий, шайн доьзалх а вохо иза, ша мила ву ца хууш, ша хьенан ву ца хууш, ша мичара ву ца хууш, хьалха воккху цара стаг, вай динарг ду иза. ТӀаккха бохь болуш болу доьзал бу, церан бохгал болу. Тахана а бу вай цхьацца, хӀо юьртан нах тӀехь, цхьа хӀун дина, хӀун дина шиги, цхьа хӀун дина Наташа яьллина дӀавахани, чохь доьзалш битина. Цхьа хӀун дина герз дӀавахани, цхьа хахулк ялийна, субханаллахӀ. ХӀокху нохчий хьайн къомах йолуш йолу йижаригара жима хӀума даьлчи, догара цхьа сурт гайтина, цхьа хӀума даьлчи, иза цул тӀаьхьа цо мел доккха тоба дичи, просто цхьа сурт гайтина аьлла. Цо мел доккха тоба дичи а, юха цул тӀаьхьа мел чӀогӀа ниса кхин доккха хӀума цуьнгара ца даьлчи, и нохчий йоӀ-м ца мега хьуна цул тӀаьхьа 10 шо даьлчи, 20 шо даьлчи. И хӀума тӀе кхаччалц зинаш деш, къан яллалц, онда яллалц, 40 шеран яллалц, 30 шеран яллалц, лелла зуда муха мега хьуна. Хьо, да, сам ца кхета иза балхах. Хьайн цӀенна Дела цхьаъ веш, элча бакъвеш, хьайн хьуна доьзал бина, хьан чохь хьан доьзал долу деш, шен ламаз ца йош, мархи ца йош, цӀена зуда, оьзда зуда Ӏадда а йитина, цхьа хьан ваха ван муха лела хьо, субханаллахӀ. Цхьа хӀума галдаьлла хила деза цунна. Даг чохь боккха бох галбаьлла цунна. Иза, и ду иза, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бохург. Уггар доккха фитна ду зударшна агӀонгахьа божаршна боху. Зударий гӀо бу боху дац. И галбевлла лелаш хила болуш болу зударий буй, Делах ца кхоьруш хила болуш болу зударий. Цара дуккха а, тӀаккха цхьаболу божарий Ӏехор бу боху ду. И санна пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀун аьлла? ГӀаччалла хила волуш волу, шен кхетам болуш, хьекъал долуш, нахана дала хьекъал долуш, нахана дала кхетам бала, кхетам болуш, наха лара а лоруш, хаза доккха дегӀ долуш, онда стаг вуй, и Ӏехош, и левеш зуда санна цхьа хӀума яц аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀун хеташ ву? И мел онда вала, и мел чӀогӀа вала, зудчо лево иза аьлла пайхамар, саллаллаху. Цундела доккха фитна ду пайхамара ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, зударий агӀор. Цундела и фитна ца хилийта хӀун дан деза, хӀинца вай тахана дуьйцуш ду-кх вай. Ши бӀаьрг дӀакъовла беза-кх ахь. Ма хьежахь цара. ЦӀа а гӀо, хьан зудчуьнга хьажахь. Хьан зудчуьнга хьажахь, цӀа а гӀо. Ма хьежахь нехан зудчуьнга. Ма хьежахь, массо а бӀаьргаш къарза ма хилахь, нах Ӏама йиллина чохь ма хьежахь, тхуна дехьа волчун керта ма хьежахь, машенцахь сецча агӀон тӀе а Ӏамийна ма хьежахь, субханаллахӀ, сацабе хьан ши бӀаьрг, хьо муъмин стаг валахь, Дала хьоьга кхайкхам бинера, сацабе, дӀакъовлахь хьайн бохуш хилча, Ӏад Ӏе, субханаллахӀ. Хьан дан хӀумма дац, и мел хазниг хьуна гичи. И цхьана долахь ю иза, хьо ву цхьана долахь, хьан хӀумма далур долуш дац, хьо бӀаьрзбелла лела ву, хьо кхин хӀумма дац. Цундела, Ӏад де хӀун ду хьуна? Хьайн ши бӀаьрг дӀакъевлчхьана, хьайн зудчул а хаза а тайна хӀумма гур дац хьуна. Хьайн де, хьайн зудчуьнга хьоьжуш Ӏийчхьана. Вай, хьо дуьнен чохь, масал далош боху вай. Хьо дуьнен чохь хьан зуда бен зуда яц. Моццул чӀогӀа ларъяр яра ахь иза. Цхьанна дегӀана гойтур яцара ахь иза. Цхьанна дегӀана гойтур яцара ахь иза. Иштта ларъян иза, иштта хуьлу боху, баккъала бӀаьрг ларбичи, шен хӀусамнана иштта чӀогӀа лераме, лараме хуьлу боху, хаза хуьлу боху. Сийлахьчу АллахӀа тавфикъ лойла вай, ши бӀаьрг дӀакъовла. АллахӀа тавфикъ лойла вай. Цундела, бусалба вежарий, хьарам долчуьнга хьежарх ши бӀаьрг ларбан беза. АллахӀ Дала вайн динах дихкина долуш долу дозанаш, цхьа доза ду иза, цхьа доза ду иза. Хьарам ду вайна цуьнга хьежар. И доза дина вай дехьа довлахь, Делан оьгӀазло тӀейогӀу вай. Дала кхана эхартахь жоп доьхур ду вайга. Иштта эца бӀаьрга, хьо бӀаьргаш къерзийнера аьлла, хьо цхьа а ца хуьлу моьттуш вара галваьлла хьо. Хьан дог бехдеш ду цо. Хьан дог бехдеш ду цо. Хьан ийман талхош ду цо. Хьан ийман талхош ду цо, хьан Делаца йолуш йолу хаза ойла та йогӀош ю цо. Хьо тахана хӀокху хьарам долчуьнга цхьа хӀумане хьежчи, буьйсанна тахӀажжуд ламаз ца дало хьуна. Къуръан дазло хьуна, Дела хьехор дазло хьуна, азкараш дазло хьуна, Ӏуьйра ламазан гӀатта дазло хьуна, марха кхаба дазло хьуна, массо а махьара Ӏибадаташ хӀунда дазделла ду моьттуш ду шу вай? Ва хьалха дӀабаханчарна далуш дерг ца далуш, кхин слабо, кхин догӀмаш ма дац вай. Ва хӀинца тахана вайга долу догӀмаш долуш хила ма вай гӀонахой. Тахана вайна хӀунда ца дало, тахӀажжуд хӀунда ца дало, вай Ӏуьйра ламазе хӀунда ца даккхало, вайн кхин долуш долу дика белхаш хӀунда ца дало, вайн дийнахь марханаш хӀунда ца кхабало, дера ца кхабало, вай къинош летто дела. Вай де бӀаьргаш летош долу къинош тоьуш ду вай Ӏибадатах юхадаха. Цундела, хьо бӀаьрг хьаьжчи, иза доккха ду. Хьарам долчу хьажийла, телефон хьаеллехь, эцчухула хьажийла хьо, кхечу хьажийла хьо, ара хьажийла хьо, нагахь санна хьо барамел сов ваьлла, итт дуьйцур ду, цкъа дуьххьара бӀаьрг кхетар хьо къелочу вац аьлла. Цул тӀаьхьа бишшахӀват юха цуьнан шозлагӀа кхидӀа хьажа волавала, и ду къалочу. Дуьххьара бӀаьрг кхета, там вистхила веш нисло. Амма кхидӀа хьо цуьнга дӀахьежа волавелчи, тӀаккха и жоьпаллехь хуьлу, и цхьа имам Нававис аьлларг вай хьадуьйцур ду. Амма цкъа хьалха Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла хила долуш хьадис билгалдоккху. Дага Ӏамадеш хӀара, бусалба вежарий, хӀара хьадис. ДегӀа дац шуна. «Ал-Ӏайнани тазниян». Шин бӀаьрго зина до шуна, боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Шин бӀаьрго зина до шуна. Шин бӀаьрго, хьан шин бӀаьрго зина до хьуна. Ва и муха хир ду, Делан Элча, хаьттичи, «Ва зинахума ан-назар», аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Эцу шин бӀаьрган зина хьарам долчуьнга хьежар ду аьлла. Цундела тӀаккха бӀаьргашца зинаш а деш, тӀаккха вай дӀалелчи, вайн кхидерг ца дало, вайн гена ца довлало вай. Делан дика лайш ца хилла вайх. Цундела ши бӀаьрг чӀогӀа дӀакъовлабеш бу вай, бусалба вежарий. АллахӀа тавфикъ лойла вайна. Халон дуй иза аьлчи, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, дукха. Уггар чӀогӀа ахь къахьега веш дерг ма ду иза. Хьо араваьллачу хенахь, и ши бӀаьрг ларбан хьо гӀаттал таса а ваьлла, хьожур ма вац хьан вахча, дин тӀом бу-кх ахь иблисана беш берг. Атта ду ца боху шуна вай. Цхьанне дац и атта. Амма вай декхар ду тахана Делан омра кхочушдара, бусалба вежарий. Вай декхар ду иза. ЦӀеххьана, цкъа дуьххьара иштта хьо цхьанна тӀехьажавелла, хьуна цхьа бӀаьрг кхетта хила долуш долу хӀума, я Инстаграм чохь цхьа хьан йиллинчу цхьа хатӀ доцу хӀума хьан еана, сиха ахь шу тӀе ши бӀаьрг дӀабаьккхичхьанний, и дуьххьара хьан ца хууш кхетта болу бӀаьргах, цуьнах Дала къен ца лоцу хьо. ХӀунда аьлча бӀаьргаш дӀа а цӀахь лела йиш йолуш ма вац хьо дуьнен чу. ДӀаваха веза, новкъа хьалха хӀу ю хьажа а веза, ши бӀаьрг бира дӀаваха везаш ма вай хьо. Амма ца хууш цхьана бӀаьрг кхийтина, всё, и ши бӀаьрг ахь дӀахьовзабичхьанний, цуьнах хьо къен лоцуш вац Дала. Имам Нававис боху, Дала къинхетам бойла цунах. ЦӀеххьана бӀаьрг тохар, цӀеххьана цхьана бӀаьрг кхетар, боху хӀун ду аьлчи, хьуна лап аьлла цхьа адам гий, хьан хьажа хьарам долуш долча, зудабер гий хьуна, масална, зуда гий хьуна, цуьнга хьажа гӀерташ а воцуш, хьажа, хӀара дагалаьцна иза, من غير قصد, цуьнга хьажа ниет доцуш хьаьжча хьо. Амма цуьнга хьажа ниет доцуш дуьхьал хьоьжуш валахь, тӀаккха дуьхьал дуьйна а дуьйкъа. Амма цуьнга хьажа ниет дац хьан, цӀеххьана цуьнга хьажа велира хьо. Хьажа велча цунах хьо къен лоцуш вац. فلا إثم عليه. Цу тӀехь къа дац хьуна цуьнан боху дуьххьара. Амма имам Нававис боху: يجب عليه أن يصرف بصره في الحال. Сихонца цуьнан тӀехьоьжуш шура ши ши бӀаьрг дӀахьовзо беза цо. فإن صرف في الحال, сиха цо дӀахьовзабой, فلا إثم عليه, тӀаккха цунна тӀехь къа дац хьуна. وإن استدام النظر, боху имам Нававис, Дала къинхетам бойла цунах. Нагахь санна кхидӀа а цуьнга хьоьжий, أثم, цо къа дийр ду хьуна, тӀаьхьа долуш хила долуш хьадисаш билгал ма дарра. Жубайрас дуьйцу, Ӏабдуллахь кӀанта, قال: سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчане ша хаьттира. عن نظرة الفجاءة, цӀеххьана зуда гарх, хьарам долчуьнга хьажарх. فأمرني أن أصرف بصري, Делан Элчано шега омра дира, хьайна гинехь сиха хьан бӀаьрса дӀахьовзаде аьлла. Кхечахьа Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏалига боху: لا تتبع النظرة النظرة. Хьо цӀа хьаьжна-кх, цхьана хьан бӀаьрг кхетта, сиха хьан бӀаьрса дӀахьовзаделахь, кхидӀа ма хьежалахь. فإن لك الأولى, дуьххьарлерниг хьуна къа доцуш ду, дуьххьарлерниг ниет доцуш, хьожа со аьлла ниет доцуш, гина-кх хьуна цхьа хӀума. И цунах къа дац хьуна. وليس لك الآخرة, шолгӀаниг хьуна мегар дац хьуна, цунах хьуна къа ду хьуна, цунах хьуна жоп доьхур ду хьуна боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела, бусалба вежарий, хьан бӀаьрса иштта кадаьллачу кепара дӀаса а хьожуш, нагахь санна Дала хьарам дина динчуьнга дӀаса а хьежа, дӀа хьуна дика бохур болуш бац. Цундела вай лардала дийш ду, бусалба вежарий, хӀунда аьлча, эца бӀаьрса ахь дӀахецарх, цуьнах хьуна хуьлуш долчу доккхачу фитнашех, фитна хӀун ду хьуна аьлча, и ахь бӀаьрса дӀа а хецна, цуьнах хьуна хила тарлуш хила долуш долу хьан динехь доккха фитнашех фитна ду хьуна, хьуна гар хьан шена тӀехь ницкъ кхочур боцуш, то есть ял йиш яц хьан. Цхьана а гӀур ял йиш яц хьан. ХӀунда нехан зуда ю, масала. Велчи ял йиш яц. Я хьо зуда ялийна ву, шолгӀаниг хьо ял ваьр вац, масала. Муха делахь а ял йиш йолуш вац. И ял йиш яц хьан, хьан цуьнан ницкъ кхочур болуш бац хьан, цхьанна хьоьжуш ву. Амма хӀинца кхин собар дац хьоьгахь. ХӀинца и езар доцу кхин коьртачу хӀума дац. Ӏишкъ олу цунах. И меттехь дукха долчу хьолахь жин чу оьккху боху. Ӏашикъ олу жин чу оьккху боху адаман. О, и чу оьккхий. Эс стагана и зуда бен кхин хӀун дуьнен чу кхин гуш ма дац. Цуьнан да вац, кхидӀа нана яц, зуда яц, бераш дац, йоӀарий бац, кӀентий бац. И зуда езаш лийр ву-кх иза. И жин цуьнан чу оьккхий, и Ӏишкъ боху цамгар цуьнан кхин, и цамгар ю боху иза. И кхетта, и зуда бен кхин гуш ма дац. И хир йолуш яц. Иза уггар доккха фитна ду, уггар доккха фитна ду. Иза фитне воьжна хила волуш волниг кӀеззиг бен цунах кӀелхьара ца ваьлла шуна боху, Дела вовзаш хила болуш болчу наха. КӀеззиг бен цунах кӀелхьара ца ваьлла шуна. Цундела, бусалба вежарий, ша шен кхачалур воцуш хила долуш долу хӀума дуй, шен кхача агӀо боцуш хила долуш долу хӀума Ӏадда а дитина, шен тӀекхача йиш йолуш долу хӀума, шен долахь долуш долу хӀуманца кхачам бина, алхьамдулиллахӀ аьлла, шен ши бӀаьрг дӀакъевлича, и паргӀат а вехар ву, маьрша а вехар ву иза, бӀаьрзе а хир вац иза, Ӏашикъ а хир, Ӏишкъ а хир яц цуьнгахь, жинаш чу девр дац цуьнгахь, и паргӀат вехар ву иза. Цундела, бусалба вежарий, хьалха дӀабахана хила болуш болу салафаш, асхьабаш дуьйна дӀа ваха хила болуш болу къонахой, иза уьш тахана вайл чӀогӀа ийман долуш бара уьш, вайл чӀогӀа Ӏибадатангахь бара уьш, хаза нехан санна даккхий ийманаш ду цаьргахь, хӀетте а оццул даккхий шайгахь ийманаш доллушехь, и бӀаьрг дӀа а кхетта, шаьш динах догӀана кхоьруш, фитне эгана кхоьруш, чӀогӀа бӀаьрса лардеш хилла цара. Оццул даккхий ийманаш шайгахь доллушехь. Хьовсийша, Анас, Дела реза хила цунна, пайхамар сахьаби Анас хӀун боху хьовсийша. «إذا مرت بك امرأة», нагахь санна хьуна уллехула дехьа йолуш, хьан бӀаьрго лоцуш зуда ю-кх хьуна дехьа йолуш. «فغض عينيك», حتى تتجاوز, и зуда тӀех яллалц, и хьайн жима гӀуьттал дӀакъовлалахь аьлла. Анас бин Малик. Муха хеташ? Ар-РабиӀ бин Хусайм. Дала къинхетам бойла цунах, цо баха, и вара баха, يمشي, цхьана дийнахь воьдуш вара иза. Новкъа воьдуш волуша, цуьнан хьокъехь цхьамма дуьйцу: فمر به نسوة. Воккха имам ву шуна хӀара. Воккха Ӏелам стаг ву шуна хӀара. Воккха табиӀи ву шуна хӀара. Асхьабашкара Ӏилма хьаэцна стаг ву шуна хӀара. И дехьа волчу хенахь зударий бара баха уьш бохуш. Уьш бохуш гича, فغض بصره, шен ши бӀаьрг дӀакъевлира цо, وأطرق رأسه, шен корта охьатаӀийра цо, وأطرق ظهره, кхин тӀе шен букъ охьатаӀийра цо баха. حتى ظن النساء أنه أعمى. И шен букъ охьатаӀийна, уьш гуттар а охьавахана, охьавоьдуш гича, тӀехбовлуш болу зударшна моттара баха иза, бӀаьрса доцуш сакхт стаг ву моттара царна. БӀаьрса доцу цхьа воккха стаг ву моттара царна. И мотталла, и ши бӀаьрса охьатаӀадой, ши корта охьатаӀабой, букъ тӀехь охьатаӀабой, и зударий шега ца хьежийта. Ша цаьрга ца хьажархьама, оццул чӀогӀа ларлора иза. Иза оцу дукха долу масалш юкъара хьадалийна цхьа масал дара иза. ВакиӀас баха, имам ВакиӀас баха, Саврицани шаьш Ӏийд дийнахь, Ӏийд ламазан арадовлуш дара. И арадовлучу хенахь, цо вайн кӀентий а, вежарий а аьлла, шайн арадовлучу хенахь, цо элира баха: Ӏийд де ду иза, Ӏийде хьабохуш бу шайн имамцани, шайн боху Ӏелам стагцани, шайн шайхицани. إن أول ما نبدأ به في يومنا هذا, тахана вай хӀара де тенца дӀадоладо шуна аьлча, غض أبصارنا, хьарам долчу хьийзах вай бӀаьргал бо шуна вай кхидӀа. ХӀокхунца дӀадоладо шуна вай хӀара де, олий, иштта аравалар баха иза шен мутаӀеллимашца. Цундела, бусалба вежарий, Ибн Къаййимас ма-аллара, иза хьо хьарам долчуьнга хьажар, иза иблисо тӀе дӀовш а доьттина, кхоьссина пха бу хьуна, стрела бу хьуна тӀе баийтина. И дӀовш, и стрела хьуна тӀе а кхета, хьайн ши бӀаьрг беллина битина, иза хьарам долчуьнга хьежарций, и стрела, тӀаккха и пха, тӀаккха хьуна кхетахь, цуьнца дӀовш а ду хьуна, цуьнца доккха фитна а ду хьуна, цуьнца доккха зулам а ду хьуна, цу тӀехь йоккха дакъазалла ю хьуна, цундела даимана хьайн бӀаьрг хьарам долчух ларделахь, сийлахьволчу АллахӀ Дала хӀара бӀаьрг ларбинчарах дойла вай. Сийлахьволчу АллахӀ Дала хӀара бӀаьрг хьарам долчух хьежарх дӀакъевлинчарах дойла вай, бусалба вежарий. ИншааллахӀ, тӀедогӀучу хутбангахь а, кхин а, тӀаккха вай и бӀаьрг дӀакъевлча, вайна хуьлуш болу дика белхаш, вайна хуьлуш хила долуш долу даккхий беркаташ билгалдохур ду вай. Оцу везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала баккъала бакъдолуш, дикачу, цӀеначу, оьздачу, гӀиллакхций, гӀуллакхций, яхьций, юьхьций долу дика бусалба нах дойла вай, хӀай бусалба вежарий. أجارني تعالى وإياكم من عذاب أليم وغفر لي.